Ассаламу алейкум, гьюрметли къаравчулар! Уьюгюзге яхшылыкъ! Бугюнгю берилиш Дагъыстан пачалыкъ университетде 30 йылдан да къолай ишлейген, лаборантдан башлап экономика илмуланы докторуну, профессоруну ва проректоруну къуллугъуна ерли загьмат оьсюв ёлун оьтюп гётерилген Назирхан Гьажиевич Гьажиевге багъышлана. Назирхан Гьажиевич Гьажиев Къызыл-Юрт районну Чонтавул юртунда 1955-нчи йылда кёп яшлы ишчини агьлюсюнде тувгъан. Атасы Гьажи Гьажиев ва анасы Мавлет Гьажиева оьз оьмюр бою Орджоникидзени атындагъы совхозда загьмат тёкген. Мени атам, анам, значит, она коренной тургъан адамлар, она Чонтавулда, рабочий ожакъ. Ну, бизин агьлюде биз беш агъаны барбыз, эки къызардаш барбыз. Рабочий ожакъ буса да, бизин атабыз, анабыз бизге бар условияны создавать этип, барыбыз да охуп, бары да практически высшее образование де алып, ер-ерде тюрлю-тюрлю направлениелерде бары да ишлейлер. Де бизге бары воспитание де берип, тюз ёлгъа салгъан бизин атабыз, анабыз. Гьали олар уже кёп бола ёгъу бу дюньяда. Но олар ёкъ буса да, олар берген бизге тарбияны биз унутмайбыз. Шолардан, шоланы оьзлер юрютген яшавундан сююнебиз биз, шолай таза, шолай, гьали ожакъны юрютмеге бек къыйын. Ну, шолар бизге пример болуп токътай бизин яшавубузда. Чонтавул юртдагъы орта школаны охуп битдирген Назирхан Гьажиев 1973-нчю йылда билим алывун узатмакъ, оьр билимге ес болмакъ муратда Дагъыстан пачалыкъ юрт хозяйство институтуну экономика факультетине охума тюше ва 1977-нчи йылда оьр къыйматлагъа тамамлап, бухгалтер, гьисап берив ва хозяйство чалышывуну анализи ва тергеви деген касбугъа ес бола. Точный дисциплиналагъа бираз интересим бар эди мени. Ну, гьали булай айтсам, мен гиччи заманымда эсиме геледи, экономист боларман деп, бир де эсиме гелмей эди. Ну, шу школаны битирген бир моментде болгъанлар дагъы, шолай экономический факультетге тюшдюм мен. Бизин охутагъан учителлер кёп, конечно, бизге тюз ёлланы гёрсетген. Олардан кёп зат зависимый бола. Мен яшавумдан бек разимен мени учителлериме, школада охутгъан. Ондан къайры да, гьали бу охума тюшген заманда институтгъа, экономический факультетге, шо заман мени интересим гётерилди шу специальностьге, экономический, финансовый, бухгалтерский направлениелерде. 1977-нчи йылдан 1979-нчу йылгъа ерли Къызыл-Юртну АТП Дагъыстан Транс управлениесини баш бухгалтерини, сонг Къызыл-Юртдагъы юрт хозяйство техниканы хас бёлюгюню баш бухгалтерини къуллугъунда загьмат тёге. Кёп гьаракатчы, белгили специалист, бухучёт, финансы, журналланы редактору, бизин университетде чыгъагъан журналны, «Вестник ДГУ», шону экономика ягъындан ответственный редактору. Кёп публикациялары бар. Бу алимлени арасында, научный сообществода бир показатель бар, индекс Хирша деп айта огъар. Шо индекс булан муну показатели бизин алимлени арасында Дагъыстанда, айтма ярай, биринчи ерде деп. Ну, биринчи позициялар. Вот. Нече-нече региональный, всероссийский советлени активный участниги. Гьали Астраханда университетде диссертационный советни бир 20-30 йыллар боладыр мен биле туруп да, он член этого диссертационного совета. Бу, ну, Назирхан Гьажиевични гьаракатчылыгъы булан нече-нече кандидат наук болду, экономических наук, доктор экономических наук. 1979-нчу йылны октябрь айындан тутуп, дарс беривчюню къуллугъундан профессоргъа ерли бары да канзилени оьтюп, экономика анализи, аудит ва налог ахтарывланы кафедрасыны ёлбашчысыны къуллугъуна ерли гётерилип, бугюнге ерли Дагъыстан пачалыкъ университетде чалыша. Главный бухгалтер болуп ишлеп турагъан. Бизин «Газпромда» главный бухгалтер болуп ишлеген. О уллу оьрлюк, даража. «Газпромда» главный бухгалтер болуп ишлемеге. Назирхан къоюп шоланы барын да, шо даражаланы барын да къоюп, къайтып гелип, кафедраны да алып, зав кафедра болуп, кафедрада ишлеп турду. Ишлейген вакътисини ичинде не этген? Этеген ишин таза ишлей. Мукъятлы эте этеген ишин. Халкъ булан къыйышывлу ишлей. Ону учун университетни гьакимлерибиз университетдеги ону зав кафедра этди. Арадан къарап заман гетип, проректор этип чакъырды. Чакъырмажагъы да, эгер де Назирхан оьзю этеген ишин таза этмей буса, мукъятлы этмей буса, халкъ булан да къыйышып ишлеп де, яшап да болмай буса. 2001-нчи, 2002-нчи йылларда «Газпром» къурумну ёлбашчыларыны чакъырывуна гёре профессор Назирхан Гьажиев оьзюню оьр охув ожакъдагъы иши булан янаша «Каспий Газпромда» да баш бухгалтерни къуллугъун да юрюте. Назирхан Гьажиевич къурумну ичинде де оьзюню арив ишин бажарагъанын, адиллигин гёрсетди. Кёп ишлемесе де, бир йыл ярым бар ишлегендир деп эсиме геле. Кёп ишлемесе де, о халкъны арасында, онда ишлейгенлер арасында аслым къумукълар да, кёбюсю бизин миллетни адамлары да бек абур къазанды. Артда бир муну кафедрагъа къайтып чакъырамы, яда биз тамаша болуп къалдыкъ, муну оьзю заявление язып гетмежегине. Бары да магъа сорайды, мен биринчи таныйгъан адам, я, Назирхан Гьажиевич неге гете? «Газпромдан» редко, аз гете адам. Оьзюгюз билесиз, «Газпромну» кёп бай организация саялы кёп льготлары бар, социальный пакети бар, орусча айтгъан заманда. Бу главбух болуп да ишлей туруп, в основном юрютеген, бары ишни юрютеген, ишлеге къошулуп, бек арив ишлей эди. Ондан къайры да о вакътилерде «Газпром» аслым Дагъыстанны бюджетине акъча береген «Газпром» эди. Налоглар булан. О ишлени бу бек арив юрютдю. Магъа Хабаровскдан къайтгъанда Дагъыстангъа ёл берген биринчи Назирхан Гьажиевич. Хотя булай къарагъанда о мени танымагъа танымайды. Ону учун Дагъыстанда бек аз адам бардыр Назирхан Гьажиевични танымайгъан. Кёп адамгъа къуллукъ этген адам. 7 йыл Назирхан Гьажиевични кёмек этип, ёл гёрсетип, мен «Газпромда» да ишлегенмен. Начальник службы корпоративной защиты болуп. Яшавда бек скромный адам, бек таза адам. Бек шо ювукълукъ дегенге, дослукъ деген затгъа юрегин берме рази адам. Мени чакъырып «Газпромгъа», «Каспий Газпромгъа» главный бухгалтер должность, контракт булан параллельно заведовать эте туруп кафедраны, онда да ишледим бир йыл, бир йыл ярымлар. Ну, артда уже 2006-нчы йыл мени уже мунда чыгъартды проректор по экономике. 2006-нчы йылда Дагъыстан пачалыкъ университетни экономика ва финанс ишлеге къарайгъан проректоруну къуллугъуна белгилене ва бугюн де шо къуллукъда загьмат тёгювюн узата. Параллельно мен ишлеймен проректор болуп, да, по эконом-финансам. И одновременно заведующий кафедрой аудит и экономический анализ. Гьали биз ачгъанбыз дагъы да янгы специальность, бизин кафедрабыз, уллу кафедра университетде, экономический безопасность деп. Шу направлениеде параллельно ону да мунда юрютебиз. Дагъыстан пачалыкъ университетни бакъдырывуна гёре, Назирхан Гьажиев 1982-нчи, 85-нчи йылларда Ленинграддагъы Вознесенскийни атындагъы финанс-экономика институтуну аспирантурасында охувун узата ва кандидатлыкъ диссертациясын уьстюнлюк кюйде якълай. Сонггъу 1992-95-чи йылларда докторлукъ диссертациясын уьстюнлюк кюйде якълай ва Дагъыстан Республиканы ичинде бухгалтер гьисап берив, аудит ва анализ тармакъда экономика илмуланы доктору деген атгъа биринчилерден болуп ес бола. Арадан 5 йыл гетген сонг, дагъы да мени целевой докторантура, о заман олай возможностьлар бар эди, как раз шо 91-нчи йыл. Шо институтгъа. Уже мен охуй туруп, уже о Ленинградский финансовый институт, шагьарны аты да башгъа болду, Санкт-Петербург болду, университет болду, университет экономик, финансов. Шону да арив шо областьда именно судебно-бухгалтерский, судебный экспертизадан битдирдим шону да. Битип, дипломну алып, шонда учёный степенимни уже мен гетгинче утвердить этди. Почти бир йыллар оьзюнде институтда ишледим мен, профессор болуп, профессорну должностунда. Ну, шонда одновременно шо охуп турагъан кююмде биринчи группада Российский Федерацияда аттестат да алдым, экзаменлер сдавать этип, аудиторгъа. Шолай почти бир аз заманда ишлеп, Ленинградский финансовый институтда гётерилип къайтдым мунда, Дагъыстангъа, оьзюмню ишлейген ериме. Биринчи деген сёз Назирхан Гажиевичге бек яхшы къыйыша. О Дагъыстан экономика илмуланы бухгалтерский учёт специальностинде биринчи докторгъа гьисаплана. Дагъыстанда Министерство Российской Федерацияны аудитор гьазирлейген биринчи центрни 97-нчи йылда Назирхан Гажиевич ачды. Шо центрде 100-ден къолай адам Темиркъазыкъны я башгъа якъдан гелген бухгалтерский учётну специалистлери аудитор шагьатнамагъа ес болду. Ону ортакъчылыгъы булан 2007-нчи йылда Дагъыстан пачалыкъ университетде биринчилей Россияны оьр илму ожакъланы арасында внутренний аудитни бёлюмю ачылды, ачылгъаны. Бу гюнлер оьр билим ожакъланы ёлбашчыларыны алдына салынгъан масъалалар экономикадан къайры биринчилей адамгъа байлавлу. Шо гьакъда бизин Назирхан Гажиевич оьзюню пагьмусун къоллай туруп, оьзюнден яхшы ишни талап этип, къыйын шартлагъа да къарамай, учениклери, иш ёлдашларыны арасында таза аралыкълар болдурма къаст эте ва бизге де уьйрете. Уьлкени айтылгъан алимлерини бири, хыйлы йылланы боюнда СССР-ни НКВД, ОГПУ, МВД къурумларында, оьр экономика къуллукъларда ишлеп гелген, бухгалтер, гьисап берив, аудит ва анализ тармакъда экономика илмуланы доктору, профессор Наринский Александр Самойлович Назирхан Гьажиевни илму ёлбашчысы болгъанын эсгерме тюше. Магъа насип болду, магъа кёп известный, белгили крупный учёный болду мени научный руководителим. О адам кёп йылланы узагъына бу система МВД, башгъа правоохранительный структураларда шо экономический преступленияларгъа, затлагъа къаршы ишлейген структураларда ишлеген. И кёп уллу знаниялары да булан о профессор шо университетде мен тюшген, Ленинградда заведующий кафедрой болуп ишлей. Шону яхшылыгъы булан оьзюмню де бираз интересим бар шо направленияда. Ону учун биринчи этапда аспирантурада судебный ревизиядан язма тюшдю работаны. И сонг, конечно, шону продолжить этип, докторантурада да уже шо направленияда мен битдим, но уже более усиленном варианте. Профессор Наринский Александр Самойлович булан о заманлар судебно-бухгалтерский экспертизаны ва, ну, ревизияны проблемаларын, масъалаларын чечме къаст эте эди. Биз де шолагъа къарап билимлерибизни узатдырма урундукъ. Шоланы хыйлы кёмеги булан кандидатский диссертацияны тамамладыкъ. Назирхан Гажиевични 23 кандидаты ва эки доктор экономика илмуларда гьазирлеген, уллу даражалагъа чыкъмагъа ортакъчылыкъ этген. Шоланы арасында ону булан тыгъыс байлавлу аралыгъыбыз баргъа бек оьктеммен, шондан айрылмагъангъа сююнемен. Назирхан Гьажиев экономика жинаятчылыкъны алдын алма ва къаршы ябушма имканлыкъ береген экономика ихтиярлыкъ тергевню оьсювюню оьлчевюнде суд-бухгалтер экспертизаны, аудитор тергевлени оьтгерювню масъалаларыны айланасында хыйлы авторлукъ ишлени гьазирлеп, беш китап, беш охутув къураллар ва илму жыйым китаплар чыгъара ва «Бухгалтерский учёт», «Всё для бухгалтера», «Финансы и кредит», «Экономический анализ: теория и практика», «Аудитор», «Аудиторские ведомости», «Законность», «Региональная экономика: теория и практика» деген бютюн Россия журналларында 260-дан да къолай макъалалары басмадан чыгъа. Ну, ишлей туруп, мен практикада ишлеген заманда да къарайман, нарушениялар экономикада, вообще финансово-хозяйственный сферада кёп бола. Бирлери умышленный бола, бирлери из-за некомпетентности, башгъа тюрлю-тюрлю, ону причиналар, факторлар кёп. Шо финансовый нарушениялар, контрольный мероприятиялар, контрольно-надзорный затлар, шо проблемаланы уьстюнде ишлейбиз. Бу оьзю де нече-нече международный конференцияланы юрютген, организатору болуп университетде, региональный уровне. Онда да мен булар этеген ишлеге агьамият беремен. Муна гьали мен сиз гелгенче сборник материалов международной научно-практической конференции алып къарадым. Кёп авторлар бар мунда машгъул болгъан. Оланы баьри де, баьрисини де интересный материаллары бар. Шолай материалланы сборнигин этмек учун бир гюн тюгюл, эки гюн тюгюл, кёп заман олтуруп къарама герек, муну редактировать этме герек. О ягъындан Назирхан Гьажиевич этеген иш Дагъыстангъа белгили. Назирхан Гьажиевни гьар даим де оьр культурасы, билими, ишге берилгенлиги, каспучулугъу, оьзюне бакъгъан якъда къатты талаплылыгъы ва адамлагъа гьюрмет этегенлиги булан белгили болуп гелген. Научный руководителим болуп, мени 2003 йылда защитам болду. Мен эсиме гелген кюйде научный руководитель болуп токъталагъан зат тюгюл, сав оьмюрюне экен деп. Мен лап да кепиме гелеген, лап да мен сююнеген зат Назирхан Гьажиевични хасиятына, о айтып да бола, этип де болагъан адамланы бириси. Огъар оьлчев бермеге ону учёный янына, иш янына, конечно, бизге къыйын. Биз только уьйренсек тюгюлсе, яхшы затны эшитсек тюгюлсе, иш якъдан, адам ара якъдан, студентлени арасында, бизин преподавательлени арасында, руководствосуну, университетни бек абурлу, сыйлы адамланы бириси. О айтагъан сёзлер, гьали мен башгъа ерлеге де ишге чыкъдым. Гьар ерде, мен чыкъгъан ерде ону айтагъан, о бизге берген советлер, о бизге айтгъан кюйде этмеге бугюн тюше. И ошибка да болмай. Мен айтма сюемен, дагъы да бир кепиме гелген хасияты адамны, вот научный руководителим болуп болду о мени. О бир студентлер булан встреча болсун, о ювукъларыны арасында, адамларыны арасында о научный руководительни эсгермейген гезик болмай. О тюз зат. Огъар къарап, гьали мен бугюн оьзюм студентлер булан ёлугъагъанда, адамлар булан хабарлайгъанда, ону эсгермейли мен де къоймайман. О яхшы деп эсиме гелген зат. Назирхан Гьажиев Россия Федерацияны ичинде биринчилерден болуп, аудитор гьисапда чалышмакъ учун ихтияр береген, чалышывун яшавгъа чыгъарма ихтияр алмакъ муратда квалификация, ишге гьазирлик даражасын тергейген экзамен берип, хас аудитор каспучуну атына ес бола. Дагъыстангъа къайтып гелгенде, ол Россия Федерацияны Финанс министрлигини аудиторларын гьазирлейген Дагъыстан пачалыкъ университетни янында охутув-методика центр ача ва 10 йылдан да къолай эсгерилген центрни ёлбашчысы, Шону булан бирге Дагъыстан Республиканы Аудитор палатасыны президенти болуп ишлей туруп, Назирхан Гьажиев Темиркъазыкъ Кавказны республикаларында аудитни оьсювюне оьз къошумун этип болушлукъ этген ва 100-ден де къолай аудитор касбучуланы гьазирлеген. Сонг ондан къайры да мени оьзюмню айры мунда уже бир кёп йыллар бола научный школам бар. Шо, именно шо проблематикада. Мени учениклерим уже аспирантураланы, аны битген, 23 кандидат наук, эки доктор наукум бар. Оланы кёбюсю, олар тюрлю-тюрлю отраслларда ишлей. Бирлери Центральный банкда ишлейгенлери бар. Бар ишлейгенлери федеральный казначействода, контрольно-ревизионный структураларда, ведомствода ишлей. Кёбюсю учебный заведениелерде ишлей. Мени учениклерим кёбюсю Астраханский государственный технический университетде ишлей, бывший рыбопромышленный институтда. Бир заман возглавлять эте эди аудиторский палатаны Республики Дагестан. Янгы тувагъан заман эди о аудиторский палатаны. Хыйлы заман председатель болуп турду аудиторский палатаны. И ону вклады бар аудиторский делода Дагъыстанда биринчилей юрюте гелгенине. Ону биринчи лицензиясы да бар эди. Хыйлы яшланы да чыгъартды, хыйлы бизин адамларыбызны да чыгъартды о аудитор этип. Шо касбуну берип, шо специальностьну берип. Вот. Шо якъдан да Назирхан Гажиевич профессиональный адам, высокопрофессиональный адам. Суд, бухгалтер экспертизаны, аудит ва ревизияны масъалалары Назирхан Гьажиевни илму яратывчулугъуну, илму ишлерини аслу ёлу, агъымы. Ол оьтгерген ахтарывланы натижасында уьлкени экономикасын беклешдиривде ва якълавда уллу агьамияты бар жыйылгъан илму масъалаланы чечме бажарылгъан. Оланы арасында комплекс тергевню ва ону бухгалтер гьисап беривню методикасыны бары да яллы байлавлукълары гючлендирилген. Экономика ихтиярлыкъ тергевню оьсювюню янгы гележеги бар ёллары ахтарылгъан, гьазирленген. О заман, шу биз башлагъан замандан берли гьалиги замангъа гёре къарап ойлашса, конечно, изменениялар бар, серьёзный изменениялар бар. Биринчилей, подготовкасы уже качественный. О бир башлапгъы этапда ускоренный йибере эдик биз, программаларда онча токъташылмагъаны. Гьали бек гючлю программалар булан уже достаточно арив подготовка, о биринчи. Неге, подготовкасы болмаса аудиторну профессиональный, о оьзюню ишин олай юрютюп болмай. Гьали аудиторлар, кёбюсю аудиторлар гетди. Гетегени олагъа, оланы аттестатыны срогу бола. Шо срокда шолар шо ишни юрютмесе, шо повышение квалификацияны оьтгермесе, профессиональный организацияларда учётгъа салынмаса, шоланы аттестат званиясы тая. Ончунгъа къала экономикада шо аудиторлар действительно профессиональный, арив гьазирленген. Ончунгъа гьали качествосу, конечно, Аллагьны буюрса, кёп яхшы. Яхшы. Но бир зат бар, ишлейген организациялар, экономика болма герек оланы тергемек учун. Шо направление, ну, о аудиторларда в основном зависит этмей. Экономиканы развивать этме герек. Экономиканы развивать этме герек. Шонда да аудиторланы, значит, направлениялары, обозначить этген затлары къолланма герек. Муну аспирантлары бар. Хыйлы аспирантланы кандидатлар этди. Яшавунда ёл тапды. Гьали экевюн айтып къойсам, Салаватовлар деп айтып бар эди мунда ишлейген, охуйгъан студентлери бар эди. Эки Салават агъа, узукъайрылар. Экисин де аспирантурагъа алды. Аспирантурагъа алып, мунда охутуп турагъан кюйюнде оланы Ленинградгъа онда чыгъартды аспирантурагъа. Мунда къыйын болажакъ бираз ахырына чыкъмагъа этеген ишни. А Ленинградгъа чыкъса, онда барса, о башгъа дюньяны гёре, башгъа халкъны гёре. Уже акъыл ягъындан да, илим ягъындан да яшавну ёл алмагъа уллу артыкъ уже ёллар ачыла деп айтып. Кафедрада ишлеген заманда, кафедрада этеген ишине къарагъан заманда, мунда янгы-янгы ёлланы ача, янгы-янгы охув ёлланы излей, таба. башгъа савлай республикада ёкъ, Северный Кавказда да ёкъ специалистлени ача. Гьар заманда ойла, ою булан, ою булан, дерт булан, иш булан тура постоянно. Ишлеген еринде, университетде проректор болуп ишлеген еринде уллу абур-сый къазанды. Абур-сый къазанды о ишлеген еринде. 11 йылдан уже артыкъ бола ишлегени, проректор болуп ишлегени. Эгер де иши де юрюмей буса, ишлеме де ишлемей буса, даража гёрсетип де болмай буса, 11 йылдан узагъына, 10 йылдан узагъына о еринде о токътамас, мен билемен о нечик иш экенни. О къыйынлы ерде иш, проректор по экономическим вопросам. О къыйынлы иш, четим иш. Ишин арив кюте, оьр даражада. Бизин университетни руководствосу барысы олар да бек рази этеген ишине, къуллугъуна. Булай алгъан заманда къыйын область, судебный экспертиза булан связанный, ревизиялар булан связанный, экспертный исследованиялар булан. Болса да, шо биз мунда университетде ишлей бусакъ да, кёп материалланы, затланы изучить этип, шу бизде создаваться этген шу научный школалар булан, башгъа структуралар булан, шоланы анализировать этип, биз кёп научный рекомендациялар, затлар этебиз. Олар, значит, олар касаться эте контрольно-ревизионный органланы, судебный органланы, правоохранительный органлагъа. Шо направлениеде, конечно, иш юрютме герек, аз болар, олар бары да иш юрюле, шо аз болсун шу кемчиликлер, нарушениялар аз болсун деп. Ну и, соответственно, профилактический ишин де юрютмек учун да кёп затланы разрабатывать этме тюше. Назирхан Гьажиевни септекчилигине гёре, Дагъыстан пачалыкъ университетде тюрлю йылларда бютюн Россия оьр охув ожакъланы арасында ва республика илму, илму-практика конференциялар оьтгерилген ва оьтгерилип де тура. Ол оьзю де бухгалтер гьисап берив ва аудитни масъалаларына багъышлангъан Великобританияда, Швецияда, Данияда оьтгерилген хыйлы халкъара конференцияларда ортакъчылыкъ этген. Бу экономика арт йылларда шо реформалар башлангъан заманда, уже 85-нчи йылдан тутуп, экономикада бир устойчивый тенденция деп айтагъан кюйде олай зат ёкъ. То кризисный явлениялар, то башгъа затлар, постоянно бир противоречивый затлар бола. Шолай условияларда, конечно, практикада ишлейгенлеге де къыйын. Бу специалистлени гьазирлейген учебный заведенияларда да къыйын. Шону учун биз кёп затланы ойлашып, къарап, арив болагъан кюйюнде регулировать этип, оьзюбюзню направлениябызны обозначить этип, кёп тюрлю-тюрлю уровеньде билдиребиз биз. Конференциялар этебиз, республиканский, межвузовский, региональный этебиз конференциялар, всероссийский, международный, шонда бары да шо вопросланы биз обсуждать этебиз. Этген результатларын, рекомендацияларын йимик этип йиберебиз властный структуралагъа, государственный органлагъа. Назирхан Гьажиевни асил хасиятлары, тюзлюкню сюегенлиги, гьалаллыгъы, намусу ва рагьмулулугъу уллу алимни халкъ арада, республиканы ёлбашчыларыны арасында да, иш ёлдашларыны ва студентлерини арасында да абурун артдыргъан. О бек таза адам, Иса, бек таза адам. Студентлер о гелегенде сююне. Ону, о лекцияланы берип, ону артындан биз практический семинарский занятияланы бергенде, студентлер ону гьакъындан бек яхшы отзывлар, бек макътап, ону бек сююнегенин билдире бизге де, етише бизге, бизин практический семинарский занятияланы юрютеген преподавательлерибизге. Назирхан Гьажиев оьзюню илму иши булан янаша жамият-политика ишлерде де ортакъчылыкъ эте. Гьар даим де къумукъ интеллигенцияны вакиллери булангъы аралыгъын юрюте. Мисал учун, Анвар Гьажиевни атындагъы музейде ол чакъда-чакъда бола. Муна бугюн де музейни директору Бавутдин Гьажиев булангъы ёлугъувда олар оьзюню адабиятгъа байлангъан лакъырын узата ва экономикагъа байлавлу суаллар да арагъа салына. Биз кёп абурлу ожакъдабыз бу сагьат. Миллетини алдында да, савлай Дагъыстанны алдында да абур-сый къазангъан ожакъдабыз. Мен бу сагьат шу ожакъгъа абатым басмакълыкъ булан эсиме геле, адамлар хыйлысы, кёбюсю юрюй, зияратгъа юрюйлер. Зияратгъа баралар. Мен шолай бир зиярат ожакъгъа гирегенде йимик, юрегимде шу гьис булан абат басдым сени ожагъынга. Сагъ бол. Сагъа баракалла болсун. Сен шо атанг тутгъан ёлну, шону узатып. Просто ону къанатында тюгюл сен къанатлангъанынг. Озокъда, ондан сен уьлгю алмай болмайсан. Уьлгю, конечно, сен алгъансан. Тек сен янгыз оьзюнгден, атангдан алгъан ёлдан башгъа оьзюнге де сокъмакъ табып, сен оьзюнг де яхшы ёл алып, халкъны арасында да, миллетинг арасында абур-сый къазангъанынг саялы, сагъа да кёп сав бол, баракалла. Назирхан Гьажиев уьягьлюсю Ирина Владимировна булан бирге уьч уланны оьсдюрюп, тарбиялап, яшавунда оьз ерин тапма ёл гёрсетген. Уллу уланы Артур экономика илмуланы кандидаты, ортанчысы Тимур Дагъыстан пачалыкъ университетни финанс-экономика бёлюгюню начальниги, кандидатлыкъ диссертациясын якълама гьазирлене. Гиччиси Марат пачалыкъ идараны баш бухгалтери болуп ишлей. Мени агьлюм Иркутский областдан, о яндан Восточный Сибирден. Бизин уьч, о филолог образованиясы булан. Мени уьч уланым бар. Уллу уланым университет, бары да университетни битген. Уллу уланым да экономическийни битген, шо мен охугъан направлениеде. Аспирантураны да битип, кандидат наук. О да мунда защищаться этмеген, башгъа вузда, российский. Экинчи уланым да битген экономический факультетни, о да битген аспирантураны, о да практикада шу направлениеде ишлей. Уьчюнчю уланым да битген экономический факультетни де, шу бухгалтерский отделениясын, магистратураны да битген, гьали аспирантураны да бите тура, о да шо направлениеде иш аравлай. Бары да шо направлениеде ёлну арты булан баралар. Мен лап да гиччи уланыман Назирханны, мени атамны. Биз уьч улан барбыз. Уьч улан барбыз. Мен де бухучётну битдиргенмен, гьали ишлеймен, главный бухгалтер болуп ишлеймен. Атам кёп охутгъан бизин барыбызны, уьчевюбюзню де. Яш заманы яшавгъа да охутгъан, булай да охутгъан. Нечик биз бар зат яшавда билебиз, атамны сёзлеринден билебиз. Нечик уьйню сакълама уьйретип, нечик ишни сакълама тарыкъ экенни уьйретип, нечик адамлар ман ёлугъуп, зат этип, нечик сёйлеме тарыкъ экенни. Бар затны шо мени атам шол кюйде шоланы уьйретген. Къумукъ тилге де гьар заман бизин охута, зат эте, айта, бар буса адамлар къумукъча сёйлейиз, зат этигиз деп, ана тилигизни унутмайлы сёйлейиз деп. Бизин яшавда шо бир гьар заман направляющий адам болады. Бар затны уьйрете, зат эте, къоймайды бизин бир яман ёлгъа тюшмеге. Гьар наставлениялар этип, и олай бар халкъны этеди шо. Уланларына шолай, башгъа адамларына шолай. Любой ерге гелсенг, даже мени ишиммен, мен кёп ерлеге бараман, кёп адамлар шону таный. Сорай, билгенде мени фамилия, отчествомну. Сорай, я шолай атангмы деп, охугъанбыз деп, шонда бир шону макътанып, зат этип айта. Ону эшитгенде магъа да яхшы бола, бир, ну, гордиться этемен шо затман. Шолай атам бар экенни мени. Шолай зат этип, ишлей туруп, шолай затланы гёресен, оьзюм де сюемен шолай болма, Аллагь буюрса, нечик болса да, шолай уьйренип, шолай адамланы наставлять этип, шолай адамлагъа да кёмек этип, кёп халкъгъа кёмек этген. Ну, мен сюер эдим, мен университетге бар яшавумну бергенмен. Мен гьёкюнмеймен. Бек сююнемен. И мен сюемен, шу бизин адамлар бары да шу университетге арив агьамият да берип, берме де бере, дагъы да берип, шу гелеген подрастающий поколение бары да шунда бизге, Дагъыстан пачалыкъ университетге гелип, шунда арив образование да алып, шу бизин экономиканы да развивать этип, бир арив даражалагъа етишип, нече де арив бизин яшавубуз деп шу гьалгъа тюшеген кюйюнде. Ну, олар бары да зависит эте, конечно, бизин янгы молодой поколениеден. Оланы биз тюз ёлгъа салма герекбиз.